السلام عليكم tout le monde. اليوم جيتكم بلا فيديو جديده. راح نقول لكم برك اذا عجبكم لا فيديو تاع ما فاتو تفرجتوا ماذا بيا تخليو لي في لي كومونتير. كيما قلت لكم ماذا بيا ديروا جيم اي كومونتير اي بارطاجي لو ماكس هاد لا فيديو. كيما وعدتكم اليوم جبت لكم فيديو جديده concernant la conjugaison. Bon, كيما تشوفوا في لي فيديو تاعي راني في لي كور راني نسهل لكم راح نفاسي كيما نقولوا اون فا فاسيليتي لا كومبريهنسيون شي لي لاف تسمى عند الطفل. بون لا كونجوغيزون اليوم راح نبداو بلو طون كي تري سامبل هو لو بريزون دو لانديكاتيف. Qu'est-ce que ça veut dire le présent de l'indicatif? Le présent de l'indicatif c'est un temps. C'est un temps, c'est-à-dire هو الزمن. وش معناها بالعربية le présent de l'indicatif؟ معناها الحاضر. وش عندنا حنا في le français عندنا trois groupes des verbes. On a le premier groupe qui se termine par ER, deuxième groupe qui se termine par IR et troisième groupe par RE bien WAR. وش راح نقراو اليوم على لو بروميي جروب معناها المجموعة الأولى. Le premier groupe, voilà, il se termine par ER. On trouve les verbes du premier groupe se terminent par ER. On va donner comme exemple les verbes parler, parler معناها يتحدث, jouer, يلعب, participer, يشارك, et etc. Comme vous avez vu que ces verbes se terminent par ER. Chaque verbe se termine par ER. Qu'est-ce qu'on doit faire maintenant? Les terminaisons. Quelles sont les terminaisons des verbes du premier groupe? Terminaisons. Les terminaisons تاعنا. Les terminaisons تاعنا, le premier groupe اللي هما E, ES, E, ONS, EZ, ENT. واش معناها les terminaisons? C'est-à-dire النهايات اللي نحطهم عند chaque verbe. واش راح ندير؟ راح ندير un petit exemple. On va conjuguer ensemble le verbe parler. معناها نصرفوا مع بعضنا le verbe parler اللي قلنا معناها يتحدث. Voilà le verbe parler. Et on va écrire maintenant les pronoms personnels de conjugaison. Quels sont les pronoms personnels de conjugaison? اللي هما الضمائر بالعربية. Je, tu, il, elle, nous, vous, il avec S, il y en a, elle avec S. واش راح ندير هنا كي نجي كونجوغي؟ شتو الاخر ER هذه واش نديرو لها؟ on va supprimer نحيها. واش يبقى لي par لوحدو. شتو معايا يبقى لي par. واش رايحه ندير؟ نكتب انا par. فوالا نكتب انا لو فيرب تاعي كيما راه جوست واش نحيت له انا ER. ومن بعد واش رايحه ندير؟ راح نحط لي تيرمينيزون هذا devant le verbe parler. نقولوا je parle أنا أتكلم. tu parles ES. il ou elle parle nous parlons ONS. vous parlez EZ. il ou elle avec S parle ENT. C'est très simple et très facile. On va répéter ensemble. On a le verbe parler. Qu'est-ce qu'on doit faire? On va mettre d'abord les pronoms personnels de conjugaison. Les homa je, tu, il, elle, nous, vous, il avec S et elle avec S. هنا قلنا كي نجي conjuguer
on doit supprimer ER. نحيها directement. نكتب juste parle. Devant chaque pronom personnel. نكتب je parle. ومن بعد شنو ندير كي نكتب parle؟ راح نحط devant le verbe les terminaisons. Bon, je parle E. Tu parles ES. Il ou elle parle E. Nous parlons en S. Vous parlez EZ. Il avec S ou elle avec S parle ENT. راح نشرحوا جوست برك مع بعضنا لي برونو بيرسونيل واش معناه باش لي لاف تاعنا يفهم. جو معناها انا، tu قادر نقول انت ولا انت. il معناها هو، elle هي، nous نحن، vous انتم، il avec S هم، elle avec S هن. دونك جيسبر اليوم بلي فهمتوا معايا كيفاش نكونجيغي لو فيرب تاعي او بريزون، وعرفتوا معايا واش معناها بروميي جروب اللي قلنا يكمل بالاو ار. ماذا بيا تكونوا ان شاء الله فهمتوا هذا لو كور نتاعنا. واذا عندكم اي درس ما فهمتوش ماذا بيا تخليو لي في لي كومونتير. et n'oubliez pas j'aime et commentaire et merci et à la prochaine ان شاء الله.